Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit 18 desam 2021. Bizin pa ezite fer vaksin ek trwaziem doz, se enn lapel ki Premie Minis inn fer an sa fin lane la. Premie Minis ti prezan pou enn seremoni ofisiel dan sit Gorz Rivier Nwar Bel Ombre, ki aster koni kouma enn rezerv biosfer de l'UNESCO. Pandan pwin de pres MSM azordi, prezidan di parti Joe Lesjongard finn dir ki ena bann sign ameliorasion avek enn bes de bann ka. La DBM finn lans so nouvo plan ed ki destine a bann PME ki viz pey boni fin lane. Lor plan internasional, l'ONU finn donn fe ver a enn mekanism internasional pou anket lor bann exaksion ki finn komet enn an de sela dan Etiopi. 18em zourne Premier League anglez finn ranvwaye azordi, se match Aston Villa Burnley ki ti bizin retransmet an direk lor YSTV. MBC pe propoz zot 21h30 match ant Leeds United ek Arsenal lor YSTV. Bizin pa ezite fer trwaziem doz ou fer vaksin ek bizin kontigne respekte bann zes baryer. Se enn lapel ki Premie Minis inn fer an sa fin lane la. Pravind Kumar Jugnauth ti dan Gorz Rivier Nwar gramatin pou enn seremoni ki mark linskripsion de sa sit la kouma rezerv biosfer de l'UNESCO. Sef gouvernman finn osi dir ki Moris ek lemond antie finn konn bann moman difisil sa lane la. Toutfwa, Pravind Jugnauth dir ki li swete lane 2022 plis meyer. Nou ekout enn extre. Nou bizin rekonet nou pas par enn lane extrememan difisil, sirtou avek lapandemi ki finn dire la e ki lane prosenn pe prevwar osi ki nou pou kontigne et sou lefe de lapandemi. Be, le gouvernman, nou pe fer boukou, nou pe fer, pran bann mezir pou nou kapav kontenir sa pandemi la. Nou pe trouve, pa zis Moris ki inn afekte, lemond antie. E mo pa bizin dir ki pe arive dan lezot pei, ki sitiasion la ete la aktielman, le nonb de ka rekor ki pe gagne dan bann pei eropeen, par exanp. Bann mezir ki zot pe bizin pran la, dan enn period sirtou festiv, kot ena Lanwel, Lane. E mwa, mo lapel sirtou a tou bann dimoun, kontigne pran bann prekosion. Mo'nn dir, nou bizin kontigne et vaksine, right? Bann seki pa ankor fer vaksin, mo pa krwar bizin plis rezon pou nou avanse. Nou pa bizin al konvink dimoun ankor plis. Li kler ki bizin fer vaksin. Mintnan, seki inn fer vaksin, bizin aster fer le booster dose. Inn fini montre sa, inn fini prouve siantifikman ki booster dose donn ou enn proteksion plis ankor. Me pa ve dir ki mem si ou'nn fer booster dose, ou pa pou kapav et kontamine. Rezon de plis ki malgre ou'nn fer tou vaksin ki bizin, nou tou bizin kontigne gard port nou mask, nou bizin gard nou distans, nou bizin sanitize, nou bizin donk tou sa bann prekosion saniter la, nou bizin kontigne pran, sirtou la, nou pe dan period Nwel, Lane, nou kone, boukou dimoun pou sorti, pou al fer shopping, pou zwenn ant kamarad, tou sa, pran maximum de prekosion. E mo swete lane prosenn, donk, nou meyer, biensir, dan tou le sans, hein, pa zis o nivo pandemi, ki lekonomi, nou dir nou le relanse, e la, bon, le sekter touristik inn relanse, me li ankor ena bann insertitid, parski ki pe arive dan bann pei eropeen, kot nou bann marse ete, sirtou prinsipalman bann, nou gagn boukou bann touris ki vini, ki pou arive laba, sa pou ena enn lefe lor noumem, e ki pou arive isi mem. Donk, ki manier, si nou tou pran bann prekosion neseser, mwa, mo panse, definitivman, nou pou kontigne progrese. Alor, mo swet lane prosenn ki, definitivman, li ava enn meyer lane ki sa lane la, e sa lane presedant la osi. Sit Gorz Rivier Nwar Bel Ombre, li mintnan koni kouma enn rezerv biosfer ki integre osi program L'homme et la biosphère de l'UNESCO. Dosie morisien finn anvwaye an 2017 ek rekonesans finn tonbe an oktob 2020. O total, plis ki 8000 ektar de la Pointe du Piton, de la Petite Rivière Noire ziska Resif Bel Ombre, inn vinn enn zone proteze. Ti ena enn seremoni ofisiel gramatin an prezans Premie Minis ek bann lezot personalite dan gouvernman, dan sekter prive ek bann ONG. Sef gouvernman finn salie travay National Parks and Conservation Service ki sou lezid Minister Agro Indistri an kolaborasion avek sekter prive ki aligne lor bann nouvo kriter l'UNESCO. Premie Minis finn reiter so angazman pou protez bann lespas natirel dan pei. Valérie Kali. Enn gran lespas later, lafore, bann zanimo ek bann plant andemik, bann lasours delo. Enn milie natirel ki demann et proteze. Me plis ankor, lanze se ki limin li an armoni avek lanatir. Dou dosie ki finn depoze an 2017 par National Parks and Conservation Service pou ki tou sa zone la li integre program L'homme et la biosphère de l'UNESCO. Zordi, se 8582 ektar ki finn vinn enn zone proteze, enn lespas ki divize an trwa zone. Ou trouv lafore. Lafore se zone, core zone, kouma nou apel li, zone de konservasion. E devan mem, ou kapav trouv boukou bann plant ki andemik de Moris, kom manglie rouz. E toutswit apre sa, ou pou trouv ena bann kleryer, kot ena bann plantasion kann sirtou. E laba se buffer zone. E apre sa, ou pou trouv bann abitasion. Bann abitasion, se zone de tranzision. Dan kote drwat, le vilaz de Saint-Martin, Bel Ombre. Lakonservasion pou sorti le pwin le pli o, Piton de la Petite Rivière Noire, pou al ziska Resif. C'est déjà une zone plantée en arbres, c'était pas une zone de culture. Et nous allons continuer à remettre en plantation des espèces rares, certaines espèces qui ont disparu aujourd'hui ont été reconstituées à partir de graines par l'université de Brest. Et ces espèces aussi, nous continuons à les planter dans cette zone. Sit Gorges de la Rivière Noire, Bel Ombre, li rezwenn ainsi enn lalis 731 rezerv biosfer ki prezan dan 129 pei atraver lemond. Sa sertifikasion la finn ofisielman devwale zordi samdi, enn rekonesans mondial dapre Premie Minis ki reprezant zefor bann lotorite an kolaborasion avek sekter prive ek bann ONG pou prezerv kase natirel ek biodiversite pei. Li montre ladeterminasion di gouvernman pou nou kontigne protez nou bann lespas natirel, kontigne sirtou protez bann espes andemik, ikonpri, biensir, bann zwazo, etsetera, pou ki nou montre ki Moris, malgre devlopman ki nou pe fer, malgre presion devlopman ki ena, be vwala laprev ki manier nou determine pou gard enn gran parti de nou lespas lor bann baz natirel. E pou nou ariv la osi, mo bizin remersie le sekter prive, lakonpagni Agria, ki finn ena enn gran kolaborasion pou ki met osi a dispozision enn sertenn kantite siperfisi de ter pou ki nou kapav efektivman kalifie pou nou montre ki ena enn buffer zone, ena enn zone de tranzision. E mo bien kontan osi ki premie vilaz ki form parti de sa Biosphere Reserve la, se le vilaz de Saint-Martin. Donk, mo swete ki sa, li pou vinn enn latraksion pou bann touris. E donk, li pou vinn enn landmark osi ki nou kapav fer kone o mond antie. Zot inn sirman fek aprann osi ki le gouvernman finn deklar le Mauritian Kestrel kom nou zwazo nasional, e sa Mauritian Kestrel la, li ti pe al disparet. La osi, inn fer enn travay formidab, mo bizin dir extraordiner, avek Mauritius Wildlife, avek bann ofisie di minister ki inn travay. E zordi, seki mo aprann, nou ena apepre 350 espes ki donk la dan lanatir isi. Prev ki sit Alexandra Falls li bien inik, sa plant la, Tetrataxis salicifolia, ki finn reintrodwir dan so milie natirel plis ki 45 an apre. Dezorme, bann viziter pou kapav profit osi d'enn mirador pou apresie lotantisite sa plas la. Joe Lesjongard, prezidan MSM, ek Bobby Hurreeram, minis infrastriktir, ti fas a lapres gramatin dan Port Louis. Joe Lesjongard finn dir ki sitiasion saniter dan pei res grav, me ena bann sign ameliorasion avek enn bes de bann ka. Li finn osi komant lor laliberte dexpresion an seki konsern bann manifestasion ek priz parol bann Morisien dan lapres, seki demontre ki Moris li enn pei demokratik. Bobby Hurreeram finn anons koumansman bann travo lor plizier proze dan Ebene ek dan Quai 2. Li finn osi kondann latitid Roshi Bhadain anver enn lapolis yer dan lakapital. Bann detay avek Sylvana Parimamon. Joe Lesjongard inn fer lepwin lor pandemi e li finn afirme ki sitiasion res grav dan Moris, me ki ena enn bes dan nonb ka kontaminasion. 1021 ka inn anrezistre dan semenn 27 novam, 683 ka lasemenn dernier ek 469 ka sa semenn la. Li demann bann Morisien res toutfwa vizilan, sirtou a lapros bann fet. Prezidan MSM inn osi koz lor PNQ lider lopozision lor lasa Molnupiravir ek lanket ki finn demare. Le Premie Minis inn dir, li'nn institie enn lanket pou eklersi tou bann zonn donb konsernan lasa de sa medikaman, sa konprime ki apel Molnupiravir. Lot size aborde, kestion laliberte dexpresion. Dimoun ki dir ki laliberte dexpresion pa existe, me kot li dir sa? Li dir sa dan enn manifestasion. Li dir sa a zot bann zournalis dan enn manifestasion lib. A okenn moman sa gouvernman la inn bayonn sa liberte la. Kritike, ou gagn drwa kritike. Me selman, ena bann langaz zordi ki servi lor Facebook, kot ou denigre dimoun, kot ou maltret dimoun, sa li danzere. Sa zafer la, li nouri par sertenn personn. Regilierman, li dan ladefians, dan laprovokasion, dan langaz ki zot servi. E koumsamem, an 99, dimoun kone sa. Le Parti Travayis, alepok, ti o pouvwar. Pandan 3 zour, nou pei ti'nn vinn invivab. Nou pa le reviv enn sitiasion parey koumsa, e nou pa pou reviv enn sitiasion koumsa. Ek Pravind Jugnauth, pa pou ena sa. Bobby Hurreeram, de so kote, anons demaraz bann travo plizier proze infrastriktir, notaman dan Wooton, Ebene ek Quai 2. Minis infrastriktir finn komant PNQ lider lopozision yer dan Lasanble Nasional. Li dir ki gouvernman pe debours 500 milion roupi sak mwa pou stabiliz pri prodwi esansiel ek ainsi soutenir bann konsomater. Par ayer, minis Hurreeram dir li kondann latitid Roshi Bhadain anver enn polisie yer dan Port Louis. Yer, devan lakour, misie Roshi Bhadain insilte enn polisie. Insilte li ziska dir li, sa sapo ki ou mete lor ou latet la, larzan kontribiab sa. Wi, nou tou kone larzan kontribiab sa. Eski li ena enn rezon? E se sa bann dimoun la ki pe aspir a roul sa pei la demin, avek otan darogans. Ou enn avoka ou mem, ou pa kone divan lakour, pa kapav vinn fer miting, e la, nou pou gete aster si pa misie Bérenger, misie Xavier Duval, pou soutenir seki dezorme pou et koni Lalians Dibwa, Dibwa Tek, Dibwa Roz. Joe Lesjongard finn reponn a enn kestion lapres lor arestasion Roshi Bhadain. Kot pe dir, sanse akoz sa ka ki ena o minister de Lasante, nou pe detourn swadizan. Non, Depi le 22 oktob, enn zot koleg de lapres, linn evok enn alegasion de resel e enn posibilite darestasion. Lot reaksion konsern Roshi Bhadain ki finn demann bann depite lopozision demisione. Mo panse sa kestion la, li ti pou mie poze dan konferans de pres Bérenger, Bodha ek Xavier Duval. Mo pa kapav reponn pou zot. Si bann la pa'nn pran desizion la ziska ler, e sa, se zot responsabilite, hein. Zot bizin kone ki zot anvi fer dan lopozision. Dan sa konferans de pres la, toulede intervenan finn osi prezant zot sinpati a bann fami ki finn andeye par lapert enn zot bann pros akoz Covid. Zot inn osi exprim zot apresiasion pou travay ki pe fer par bann frontliners. Aktialite yer finn marke par arestasion Roshi Bhadain sou enn akizasion provizwar de conspiracy to commit larceny. Se par rapor a enn afer de vol dibwa ki ti apartenir a Leta. A so sorti dan tribinal Port-Louis, Roshi Bhadain finn adres li a bann zournalis. Li finn demann a tou bann depite de lopozision demisione depi Lasanble Nasional. Anou get enn extre. Mo lapel se a lopozision. Mo ti dir, mo pe redimann tou depite lopozision. Depite lopozision dan sak sirkonskripsion ki eli avek vot lepep, li bizin demisione pou met eleksion zeneral. Mo pe dir zot, tou depite lopozision, demisione si zot bann vre patriot. Platform Lespwar finn fer so dernie konferans de pres de lane azordi dan Port-Louis. Paul Bérenger finn komant lor bann travo parlmanter yer ek lanket ICAC otour lasa medikaman Molnupiravir. Xavier-Luc Duval finn osi salie kontribision bann frontliners dan lalit kont Covid-19. Nitoucha Djiha. Zestion pandemi ti o sant bann diskision pandan sa konferans de pres la. Propagasion varian Omicron lor plan internasional finn osi aborde. Xavier-Luc Duval finn koz lor bann mezir prekonize par gouvernman pou kontre enn evantiel propagasion sa varian la dan Moris. Paul Bérenger finn koz lor lapel ki finn lanse par Roshi Bhadain pou enn demision lopozision. Quant à la suggestion ki tout lopozision, tou bann depite de lopozision ti bizin demisione, nou kont si nepli ena okenn lopozision o parlman, si ena enn demision an blok, si nepli ena okenn depite de lopozision o parlman, li fer le jeu du gouvernement. Yer, apre PNQ dan Lasanble Nasional, lider lopozision finn zwenn lapres. A enn kestion lapres lor lapel Roshi Bhadain, Xavier-Luc Duval finn dir ki li kont sa propozision la. Anfin, pa enn diskision, mwa, mo konpran osi dan la chaleur du moment, ke pa kestion de kit le champ libre o gouvernman, mem pandan 9 mwa. Ek fas a lapres azordi, Paul Bérenger finn osi komant bann travo parlmanter yer ek lanket l'ICAC otour lasa Molnupiravir. Xavier-Luc Duval finn salie kontribision bann frontliners dan lalit kont Covid-19. Labank Devlopman finn lans so nouvo plan ed apartir lindi 20 desam. Sa asistans finansier la, li destine a bann PME ki viz pey boni fin lane. Laswit de sa zournal la, apre enn poz pib. Tape. Ale, ale, tape. Ale, ale, tape. Gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de larout. L'ONU finn donn fe ver a enn mekanism internasional pou anket lor bann exaksion ki finn komet enn an de sela dan Etiopi. Enn rezolision dan sa sans la finn adopte a lisi enn sesion spesial de drwa de lom ki konsakre a demann de Linion Eropeenn fas a sa sitiasion la. Plizier bann rankont ki finn prevwar pou 18em zourne Premier League Anglez finn ranvwaye azordi. Se match Aston Villa Burnley ki ti bizin retransmet an direk lor YSTV. MBC pe propoz zot enn match a 21h30 ant Leeds United ek Arsenal lor YSTV. Anou get nouvel letan. Enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Aswar letan pou korek ek demin matin letan pou zoli. Pandan lazourne pou ena bann devlopman niaz avek bann lapli lokalize. Soley pou leve demin 5h26 ek li pou al dormi 18h47. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.